Utiliser des restes de pain pour faire une petite garniture croustillante à mettre sur des pâtes, sur un poisson, sur une viande blanche. C'est extrêmement simple et extrêmement bon. Allez, on y va. On démarre simplement par un filet d'huile d'olive. Un joli filet. Dans lequel je vais ajouter des tranches d'ail. Alors c'est important que ce soit des tranches parce qu'en fait je veux les retrouver à la fin pour les enlever. Je veux juste le goût, je veux que ça parfume, je veux juste les tranches. J'ajoute un petit peu de sel sur mes gousses d'ail et on va les faire cuire doucement, pas trop chaud. Je cherche à ce que l'ail diffuse son parfum dans l'huile. On va attendre une coloration blonde de mes gousses d'ail et ensuite on ajoutera la chapelure de pain, pas trop fine la chapelure, et on va la cuire jusqu'à ce qu'elle se colore également blonde. Ça y est, ma gousse d'ail est prête. Je vais maintenant ajouter ma chapelure. Hop, très rapidement. Et on travaille la chapelure dans l'huile. C'est très rapide. Voilà, ma chapelure est sautée, frite, elle a changé de couleur. On a quasiment terminé la recette. Il nous reste deux choses à ajouter. Je coupe mon feu. J'ai terminé, un petit peu de poivre. Et juste un petit peu d'herbe hachée ici, du persil, mais on peut y mettre du cerfeuil, de l'estragon, ce que vous voulez. Et on mélange rapidement. C'est terminé, c'est prêt. On conserve ça dans un bocal en verre à l'abri de la lumière, sur des pâtes, sur de la purée, sur un poisson, sur une viande blanche. Ça apporte une touche de croustillant qui est juste exceptionnelle.